Ecche balok din poredi mor ekkan hoda monot utte. Hoito tomaro monot age na nei hijeni. Tobuyo mui je hoi pangor monot nei. Karon iben hamakkai ei guruttopurno ei hodagan. Senotte mui ei toma idu, bekkuno idu, ei hole malen ba siri dile malen gom obo bili mui mone gorong. Senottei ei hodagan doi mui ei peyong. Te ek dagir hoito ei sinon ba no sinon ba puri pelon doi ba ejo monot age. Gelle bojor Sroddheyo Bimalankor Mahathero Bhante je gelle bojor October majot 2023 te sorgiyo oye. Ami jigune hobor pan do, hobor pan, te je hobor pan, karon goda ei side jeye. Te sot Bhanter onek ei Changma somajjot obodan roi jeyegoi. Hono bhuli no pacche. Ei jagai jagai ho, ei CADC bidiredi ho, baredi ho, te onek mane tar dhormo prochar goranar ektal ei hamakkai gurinei ibe amar tare monot ragana usit, mui iben mui mone gorong. Senotte mui bar bar ecche ole 3 mas obo gini. Ei October mas, ei, sorry, siyot hodo je bego last di 31, 1st October-ot, ei, sorgiyo oye jogon. Ei November, December, January, January bo jeyegoi, ekko February, March, prai 3 mas ekkore jeyegoi de. Harottun mui, ei, hoda hoda yo no sunong ba, ei, Bhanter, ei, ettoman tar somajjot ama Changma Buddhist community bot ettoman contribution, contribute gocche dhormoguru. Tar bana seno hono noi, tar loge loge tare dei dei onek amar ikkunu je jagat Bhante 9 lakh, ei te pottombar ei mui gelle polla tar je gelle majot January 13-14 sot Bhantere jalebatte ei Bajesora Anando Buddho Viharot sidu tare ei helipad-ot ei Mizoram Bhikkhu Songhoi ba manuchchune tare je je hoj peye milinei mili tare sot dhormo onusthan guri don. Te tumi dekko obo, mui sot milongoi Kamalanagarot tar photo bo lobireyon. Te mui se, te aro onek barettun ho, bidirettun ho, tara je je, tar sijjo, sijjo por sijjo, mane, ei doccho, ei mui bile, ei Bhanter sijjo, te aro mo tolendi mottun oye, taro se sijjo, mane senokko dhoronor guri oi jeyon doi. Te iben o ekkan age, Bhanter onek, mane, ei bobissot aro te lamba guri dekke je ei boi pojjon nigileye, dhormo boi, jen ami ikkunu ei togele malen pebong. Te senotte bile mui iben onek, ei iben o hom, gelle polla do hoyong mui video bot. Ei amare Bhante idu thakke, Boro Panchuri thakke. Ei te idu prai 20 bojor royegi prai. Mane 19 bojor, 19 bojor do oye, mane 20 running-ot te ama hiyongottun, Jagat Jyoti Buddho Viharottun te jeye. Iben mui gelle polat dhormo onusthananot jenei mui hobor peyong. tar ei lamba. Tar sroddheyo bhanter, Bimolankar Mahathero bhanter, tar bhante jibon ei 51 bojor te oye. Te tumi babi so, edok bojor song ami hobor pei, ei habor lole malen, soromon lole malen, ekdin didin hinguri theyoi, hinguri hadeyoi. Se jagatte tar puro jibon, bap ma, bei bon, ei sodocche pele ei ai dhormoganot dan gocche de tar jibonan. 51 bojor, 51 borsa paleye de, oye de. Te se do ei amar bej gurinei 30 bojoror uguredi igune, mor uguredi sigune, mane tara bej gome gurinei hobor pebak, mui iben mui gome guri hobor pang. Bhanter te je jagat ei podgat gome guri no elo, te ikko bala gari solette ai, gari guri jei jei, ei jagattun ei jagat jei jei prochar guri pare hoide easy oye ikkunu. Se ja sokkene amo logot manje nahi nonde buro burittun sunonge mui, sokkene bhante yan degoi somot, somoy ei manuj mole moragun bile tange tange gajo madat thonde. Ei bhante dai, bhante pele te mane tare, tar ei morabor je gurinei singuri mane pele pandoi de ai. Thoi tai bhante hom be noi lakke. Senotte sittun dori bhanter te holeyo mane ei monot mane hi hom babileyo babibole no icche, mane ekkan hi guribo ar, iben olode law of nature, bekkunor ei jormele malen, puran bola ole malen, bekkunor ei ekdin noi ekdin hamakkai guri mora pore. Te iben hom mui, ei mui hodaganor uddeccho ole jat guri olode bhante je 51 bojor song dhormotte ta jibonan de, sette mui iben hobar sem. Ami ekkan, ami ikko din tar nange, ami ekkan monot ragei na tare ami. Ei, mane bojor bainei singuri ekkan ikko ami observe guri na. Se dinno ba je hono ekkan nang dinei, amar do hoi ekko amar idu CADC nokke boro noi je obo holiday listot. Ei, senotte mui tobe holiday no oleyo ami ekko observe guri na ekkan, observe guri na. Tatte ami pali dina, tatte dinno. Ei Memorial Day ho, Remembrance Day ho, ba sroddheyo Bimolankar Mahathero bhanter nange ho. Singuri ole ami ekko din pelei na ami. Hitte aro amar, ami je dhormo gurubore ami piri piri generation to generation ami nangini pari para. Enokke ekkan mane 51 bojor hono noi di. Senotte ibe hamakkai guri. Te aro hamakkai guri monot tona usit mui bile, mui iben mone gorong, monot tobatte ai tare, bhantere. Te iben o hom mui, je iben do bana mottun hongotte, mor montobbo, mane point of view, mor uddiccho ai bhanter, tare ikko din mane ami palei didong. Ei ikko din ai tatte, sroddheyo Bimolankar Mahathero bhanter. Te iben o mui hojoli gurim je ei ama idu ekko onek reporter ecchon, media ecche, Te ikkunu olode ei digital era jug. Senotte mui iben bekkuno sidu melibar sang. Ei jigun jigun amar somajot habi deng ho, tara siduyo mui iben mui hodagan dibatte sang. Ei haron mo et ecche de sendoi mui manjo idu hoi no parileyo. Ikku do ei digital jug jogon mui boide boide mo hodagan mui sari di parong, mane upload guri parong, mui jen hobar sang, jen sang. Te moro ekkan mane dibar dap somajjore social media di padebar ekkan message dibar sang. Senotte mo video gunot onek, mui onek informative video baneyong. Mane senotte mui iben reporter-uno iduyo hojoli gurim. Sedokke ekko mane ei manucchuno sidu jei jei, amar do onek association agon, tara sidu jei jei ba senokke mane ekko topic loinei, ei topic-ko loinei mane discuss guribatte mui iben tara iduyo mui hojoli ragem. Te video bo bari no gurinei mui idu doge duji dim. Te sejendi iben hojoli gurim mui. Mo video bo je je sela, gom pela, gom pele malen hamakkai ekkana puri no pello mor, tomar hospeye Tapas Chakma, mor YouTube channel-o age, Facebook channel-o age, ekkana follow guri diba, YouTube-ot subscribe guri diba. Te bekkunore ei aro ekkan hom, ekkana video bo valuable pele malen, ekkana informative pele malen, guruttopurno ole malen, mane important ole malen, hamakkai lagede oide oi, mane hamakkai share guribar puri no pello. Te bekkunore patturu turu.